74 ҫул хушшинче вӑл 150 ытла сӑнар калӑпланӑ. Радио хумӗ ҫинче янӑракан сасси пин-пин ҫынна тыткӑнланӑ, нумайӑшӗншӗн тӗслӗх пулнӑ. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ хӗрарӑмӗ, СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ӑна халалласа театр ӑстин вилтӑприйӗ ҫинче палӑк уҫрӗҫ. Хура ҫӑкӑр, юнлӑ туй, кай-кай Ивана, ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли. Чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланӑ Вера Кузьминична. Кашни жанрта хӑйӗн ӑсталӑхне туптама пултарнӑ вӑл, халӑха ҫывӑх пулса тӑнӑ. Чи пысӑк ят вӑл пултарулӑхра ӗҫлекен ҫыншӑн халӑх юратӑвӗ. Мӗн вӑл сирӗншӗн чӑваш театрӗ тесе ыйтсан, яланах «вӑл манӑн пурнӑҫ» тенӗ Вера Кузьмина. Чӑн та, чунтан парӑннӑ ҫын ҫеҫ пӗр ӗҫре мӗн ватӑличчен тӑрӑшма пултарать. Вӑл театрпа кӑна пурӑнман, чӑваш искусствипе пурӑннӑ. Театрта ӗҫ ҫукрах пушӑрах вӑхӑтсем пулсассӑн илемлӗх сӑмахӗпе Ӑҫта кӑна тухса ҫӳремен Вера Кузьминична. Ырӑ сӑмахсем, аса илӳсем, чечек ҫыххисем. Чӑваш театрӗсен амӑшне хисеплесе паян та чылай халӑх пухӑннӑ. Халӗ Петӗр Хусанкайӑн палӑкӗ ҫумӗнче унӑн мӑшӑрӗн Вера Кузьминан палӑкӗ те пур. Вӗсен вилтӑприйӗсем Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи масар ҫинче хисеплӗ ҫынсене пытаракан аллейӑра вырнаҫнӑ.